Bubagrani bagwi norok jeta tongmani. Kintu abo to ang hamya to hinya, kaham no hino. Hino. Actually, kaham bo hinmano. Haiphano Joto boni ni. Hwnkhe chwng Tipra Motha ni sara town North East kising area o chwng nogo nogo thang tongo. Chwng je Greater Tipraland, oboni bepare kok sai tongo ta. Greater Tipraland, tei bwskang chongmari o chini bubagrani organization no kisa alok. Chwng Tipra Mothani phaio. Bubagrani dol ta. Hwnkhe bwskangni chongmari tei chini Greater Tipraland ni bagwi nogo nogo thangwi phai tongo ta. Bwskango bwskang chongmari wng bagwi. Hwnkhe ang khe video na nango. Hello. Puila nukmani, actually puila jati olo party akibo kisa khnama ba. Tamsa se gana gana video khaile, ke hachal ni sibiro khaita kami rok na o. Ar gana gana mwkhang simi thaisa thaisa rok khai. Tipra Motha, Bujongnagar Wakhinagar ni block committee ni torfe wngwi tabuk Birbol kamio chwng nogo nogo thangwi chini je bubagrani demand Greater Tipraland, omoni bepare chwng nogo nogo thangwi kok salai tongo, bujiri tongo Greater Tipraland tomo, omo bahai khe khajaknai, oboni meaning tomo, tei bwskangni je chongmari, omono twi chwng bongni sohojogita help sanwi tei bwskang chongmari bubagrano full support khaina bagwi kobogwi tongo. Nok nogo thangwi bubagrani kok phirmung mane je nogo thang o nukhungno hoito bahai phirokmung rok bahai mankha. Tabuk swk jora chwng tini 7ta phungni simi nogo nogo thangmani khub support kaham, joto bubagrano support khainai, bwskang bini Tipraland, Greater Tipraland ni bo support khainai, tei bwskang chongmari bo bubagrani logi jotono thansa khe bono logi rwnai. Joto area parani borok, o Birbol area. Omo hai khe Tipra Motha joto kami amchai rogo o samung bwtang choli tong. Jotono chwng chini Bujongnagar Wakhinagar khe 11 tarikh ni simi chenglaimani, tini bo chwng khainai, khwna bo khainai, tei tini o door to door thangbai chini Rajchontai o, Rajchontai amchai o, bazar hati o chini kaisa bazar soba tongo, kaisa mass gathering tongo, o jaga motamoti 50 families kahai joining bo rwnai tini. Tini borok bisi chengjak khamo. Tini Birbol, ayang oko school English medium gana si.